5,000 pesos iti may nayon kas allowance kada bulan kadagiti atleta Pinoy ken coaches mangrugi inton umaya bulan iti Agosto. Dahito iti nagbalin nga anunsyo ni PSC Chairman Patrick Gregorio idilayan kalman kabayatan iti General Assembly nga inangay iti nasong sports agency para iti Philippine Olympic Committee, National Sports Associations, Athletes and Coaches iti 𝐍𝐄𝐖𝐒 Stadium. Tinasong nga nayon nga allowance ket aprobado iti PSC Board iti metlaeng kalman. Tinakamat pa iti chairman nga iti ahensya kitadaan umno a pondo amang supusop iti nahinayon nga allowance nga umabot iti 10 million na pesos kada bulan. Tinaso a desisyon ket kapuanan nga dupay laeng dagiti atleta nga umawawat iti allowance iti 10,000 pesos kada bulan ana bababapay iti minimum wage. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.